Second day demonstration nai. Demonstration o chini jara jara India ni kwbangma political parties ni representative rok jara chwng bai contact o tongnai rok, they will come and support. Already oro Darjeeling ni chini Gurkha leaders rok phaijak, Nagaland ni leaders rok phaijak, Delhi ni leaders rok, Democratic Party of India ni Captain Rathi song borok sok paijak already chwngno somorthon khainani bagwi. And second day demonstration also probably will cover up submitting the memorandum to the Minister of Home Affairs, Government of India, bono rijaknai hai khe. Ebong chini demonstration o tini rwchapma musukmani chini culture phunukmani program rok bo tongnai. Leaders rok explain khlainai, chini speakers rok sanai, why we need Greater Tipraland. Mono kaham khlai byakha khlaijaknai oro hai se. Chwng sio chini hasteo jara chini live telecast eba chini mo program coverage rokno nai tongnai rokni kwbangma swngjaknai question bwkhao achai tongna. But nevertheless, chwng try khlai tongo chini oro tabuk phungo. Haste bo khlaijak tongo, chini koktwma tongo. Yang Sajamara tei Khumulwngo bo obono reference twinai demonstration khaijaknai, hai khe tini ni salsa jora tei protest khaijaknai, sanmung tisajaknai. Obono bahai koktwma. Omo to belai kaham hai se, tabuk media ni jug. Nischoi Ministry of Home Affairs chwng je program khaimani, Tripura phan khai tong, oro phan khlai tong, omo kintu Ministry of Home Affairs kaham khlai borok naichomwi tongo hai se. Kwbangma jagao jodi chini demonstration wngkhai, chini khorang tisamani aswkno kwrak wngnai. Belai kaham.